Du, sag mal, ist das immer noch die erste Mission? Scheiße, ich krieg do den Kanal schun. Following. Eigentlich wollt ich nach Vegas. Oh, wobei, da unten. This isn't good. Kann der besehen werden. I lost Irina on thermals, and I'm losing you too. Don't forget, we need Irina alive. It's imperative. Joe? The tunnels are blocking our signals. Go silent. Understood. Was war denn der Plan? Irina. Also, such ich immer noch. Double time. With pleasure. Weiter, Burm. Er ist links, ich rechts. In position. Wo spricht denn do? Also ich sag da, wir marschen obi. Fire at will. Return fire only. Understood. Sound suppressors on. Affirmative. So, Tobi, wart einmal. Die wollt ich haben. On me. Understood. Und ihr, Burm, bei Fuß. Da soll mir das Gepfeife da. Following. Prepare for entry. Stacking. In position. Wart einmal. Das Gepfeife, kann ich's abschalten? Optionen? Nein. Controls? Multiplayer? Aber der Sound. Ah, da ist er. Den machst du mal auf Vieri. Ich glaub, dann ist es ein bisschen angenehmer. Marcelo, get your ass upstairs. She ain't shit without backup. Take them out and she'll cave. Sounds like you know her. It is Irina. I know her type. Jesus, check those boxes. We need more supplies for Eduardo's team. Juan, make sure Marcelo's team has everything they need. Shit! We're missing a crate of AKs! Carlos, weren't those supposed to be on the next truck? Check them. Hey, what are these batteries still doing here? Pass auf, da nimm ich jetzt. Jesus, these are explosives. Flash and clear. Flash and clear. Tango spotted. Shit! It blew up! Take them! Don't let them escape! Irina, Baby! Die ist schon fort. Tango spotted! Aber Mona, eine saubere Sach. Clear. Gesäubert wie ein Profi. Fall in. Auf geht's, mir noch. Go, go, go. With pleasure. Weil der hat die blöde Kuh eingesperrt. Da werd ich ein bisschen anklopfen. Fire in the hole! On your knees! On your knees! I surrender. Ja, Irina, jetzt hab ich die. You killed Du blöde Kuh. Not smart. People like Wobei, die schießt dich nicht. Shoot you! On your knees! Now! Secure Morales. You're way out of your league. Gabriel, isn't it? Talk. Fuck you! You're surrounded. Throw down your weapon. Drop the weapon! Do it! Und was war das? Drop the fucking gun! Fucking drop it! All right, all right. Take it easy. Khan. Take them. I need to find out how much they know. What about the guy buried under here? He looks dead. Make sure and let's go. You look dead to me, pendejo. Shit, nice goggles. Won't need your gun either. Hey! Wait for me! Scheiße. Come on! Joe, if you can hear me, Tangos have Gabriel and Khan. I'm going after 'em. Un Chefin, wie schaut's denn aus? Keine Sau mehr do, gell? Meine Frind san fort, meine Knarren aa. Un die Geidel erst recht. Das is immer, Mann. War das schon en Checkpoint? 64 Meter, nach unten muss ich. Und ich bräuchte, wenn möglich, eine bessere Knarre. Ja, oder nicht? Ganz zufällig. Fuck! Oha. Hey, Johnny. The Special Forces guy is still alive. Da fliegt en Fassel rum. Jetzt, wenn der kommt, dann fliegt er aa. Aber da ums Eck steht einer. Carajo! Die Sau liegt. So, da kriegen wir jetzt eine Pumpgun, jawohl. Bissel Pump-Action. 30 Meter. Oye, ¿crees que hay alguien allá afuera? Tú sigue vigilando. ¿Has dicho? ¡No dejes que avancen! ¡Vamos, vamos! Oida. ¡Fuego de cobertura! Irgendwas hab ich getroffen, aber nicht am Feind. Das is mit der andere Muchacho. Die Muni, wobei die ist voll, oder? Eine Granate hat die verdrungen. Die Herrschaften, hier bin ich zurück. ¡Dejen paso! ¡Abajo, agachen la cabeza! ¡Carajo! Carajo! Und, traut sich einer? Niki. ¡Muévanse! ¡Fuego de cobertura! Ganz so bleed san se gar nicht. ¡Están atacando! Kuckuck, da kommt der Vogel. ¡Agacha la cabeza! Der will zwei haben. ¡Maldita sea! Und, Meister, was? Da steht drauf. Was habt denn da? Mexikanischen Whisky? Den sauf ich hinterher. ¡A combatirlos! Katumba! Warte mal. Also, Meister, die Kugel war zu viel für dich. Explodieren die? Nein. Das bedeutet, auf die roten Fassel kannst du dich verlassen. Wie schaut denn aus mit der EMP? Also, Pfeilchen sagt nach unten, gell? Dann marschieren wir nach unten. ¡Que muerdan el polvo! Maul! Zum Diskutieren bin ich nicht da. Pass auf, jeder Pappenheimer liegt. Der mit da hinten. Oh, Scheiße. Abzweigung. ¡Agáchense! ¡Ya, problemas! El Diablo! Gehn mir in die andere Richtung. Nicht, dass da noch einer ist. Seht das? Hab ich nicht geahnt. Alter. Die Kugel hab ich weggesteckt. Bin ich dabei. Und Mexican Boy, ist er zäh geworden. Aber die Pumpgun, die hat in sich, gell? ¿Qué? ¡Aniquílenlos! ¡En marcha! Hey Mann, Blitze schon. Keine Leiche? Dann springt er noch rum. Ja, Mann, der will er gewinnen. Jawohl. Ein Schuss war durch. Meisterschuss. ¡Come mierdas! Von wo? Von da drüben? Ja, Mann, eingenagelt in die Mauer. Und hier, ein Yogameister. Der wollte Kopfstand üben. Ich hab die so. Da hat das Blut bis unten gespritzt, schön. Eine ganze Bremsspur gezogen. Aber der weiß immer noch nix von der Mission. Can you read me? Over. Joe! What's happening? GPS says Khan and Gabe left the tunnels 5 minutes ago. Fuck! She knew we were coming, Joe. Irina knows who we are. What? How? We got a goddamn leak. Tell Six. Ja, Baby. Ich hab eigene Probleme. I'm getting a feed from Irina? I'm patching it through. It's on. Stay out of my affairs, Rainbow. Verstehe. Ich glaab, meine Kollegen sind dot. Logan, I tracked the signal. They're somewhere above you. Shit! Their GPS locators just went offline. On it. Chefin, halt di fescht, ich kumm jetzt. Hinaus aus dem Kanal. Oder Mine. Oder was war. Den mich grad keiner erwischen. Aber von meine Kollegen sind alle zwei dot oder grad einer? We cut the cables. Nobody's going up or down this way. ¿Oíste eso? ¡Nos están chingando! ¡Carguen contra ellos! Du, geh, Mutter. Ein bissel leb ich noch. Das war der Sniper. Der wollt an Freunde vorbeitanzen. Ja, du Heiligsblechle. Was sagst denn? MG oder Sniper? Wobei, für die Ferne, gell? Wie schaut das aus? Hätte man die Lage sichern. Bei der Kalaschnikow. G3. Und hier noch ein Sniper. Hey, ich sag dir, die war lieber. Mit neun Magazinen läuft. Wie schaut denn aus, habt ihr noch Granaten für mich? Schaut ja schlecht aus, oder? So, jetzt möcht er rein. Lass die do.